Opet zapevajmo, draga mila, opet po svi slavostano svom glava. Kako ona 20 se ne pali danas? Evo ga. Evo, kako ne se pali, 20 i pali se. Da koliko? To, Fride, nema da ti pustiš manje? Nemoj da snimaš svaki. 120 hrani. Oni širaju karak, skupio. Snimaj tu kod Vesali. Ti si ti budiš, Žaki. Žaki, zapamti koji ti dala. Živjeli, živjeli. Vesali se tu, aj tu da se bude. Raspio telefon pa. Žaki, znaš koja ti dala? Žako, Molim? znaš koja ti slika ti dala? Ova? Tu ti držiš. Ona, znaš ti žensko, kad budeš prvi put sa njom, ona se opusti. I sad ti je pustno dao ti 20, sad daš ti knjiga prvi, i prvi put je uvijek je Beno, pa će to... Ti nemaš ili ti misliš da je žensko ovo? Ja vidim se. Da je nema veze. Žako, kako je? Da ti pričam. Sad će da, a? Skela, kako je? Ima sad one metalne.